Selamat datang di Didi TV, sebuah kanal pribadi yang mengajak kita semua memahami tentang diri kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Dari lapau ka lapau. Pagi ini kita akan menuju sebuah lapau yang berada di luar Kota Padang, ke arah utara dari Kota Padang. Di kiri kanan jalan, kita akan disuguhkan dengan pemandangan yang luar biasa menakjubkan. Hijaunya sawah, kuningnya padi yang mulai masak di lereng gunung, menelusuri jalan yang mulus, lurus, seperti membentang, mengucapkan selamat datang kepada semua kita yang datang ke negeri ini. Di sana kita akan menemui Mak Itam, seorang sahabat dekat yang sudah lama sekali tak bersua. Pagi ko taraso galau. Jadinyo, baa caritonyo, caritonyo? Ngambiak anak kakaknyo ko ka jadi minantunyo. Nak ko lai. Si Bapak Mande di rumah. Bakunyo Bapak Mande buek tu. Talantar kini tu. Dapek carito ko dek ambo dari masyarakat sinan. Baragam salah jo buruak cando. Ya, ado satu, kaduo. Kakaknyo laki-laki tu mamak dek anak. Ya. Dek anak ko rancak, macam-macam. Baretong salahnyo Bapak Mande pasukan dijodohan anak samo anak. Kok baretong ko di Jakarta, tanpa satahu anak. Lah bulek se lah dibulu cek, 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 buek sehari. Dipaksalah dah. Anak ko diam, dak lamo iyo dah bajadian. Lah salasai surek sadonyo, pagi tu nyo ka nikah, lari. Lari nan si padusi. Padusi lari. Ribuik nagari tu. Nagari cagak salah. Lah baraliak. Ka baraliak. Kesepakatan kaum tu, diusia lah Bapak Mande dari tiap-tiap salah. Jadi, kecek ambo ndak mangadukan, ndak kan ado kan, kanduangan masih sangat sadolah daerahnyo. Bapak ade ka ambo, banyak ade. Tapi tu doh, ambo jo iko ko kurang lo mamahami. Kalau bisa, datanglah. Tapi ada aturannyo, dari tingkek nagari dulu, kan itu, baru beko tarakhir ka situ. Tapi sekadar untuak mangatahui sagalo macam, datang ambo bawa. Ambo fasilitasi untuak pai ka siko. Kita jadi bakuaso bana nyo di, kebetulan salah seorang adiak duduak di dewan. Nah, itu nan agak maporak-porandakan. Iyo. Ya, tapi kalau malu ko tentu bagai urang. Inyo jo nan babuek. Nan Bapak Mande di Arok, nan kamanakan, nan anak kakak awak ko di urang Parado. Lah sakian tokonyo di Jakarta kan itu. Banyak yang tajadi nan macam itu yang di nagari awak ko. Banyak. Cuma demo sempat tu, nyo bacarito jo ambo. Ado anak olahraga yang di situ. Awak yang fasilitasi sampai tamat, macam, sehingga ado hubungan. Nyo telepon ambo, bisa Pak De pai ka Batu. Ambo tunggu di sinan. Tunggu. nyo manangih gitu. Kalau iko urusan One, iko agak rumik ambo masuak. Itu ko masalah kaum. Tapi ado langkahnyo. Kan nagari kan ado. Iya. Sudah tu tingkek duonyo di tingkek kabupaten. Indak tuntas baru ka tingkek satu. Tapi salasai lah dulu. Sia nan ka mambawa itu pasti. Ndak ado nan ka dio baiak, jauah ndak ka pasti. Agak anu mau nanya, agak risih. Ramai urang ka mangaji. Ramai urang ka mangaji. Ramai urang ka mangaji. Nan bapikia, aden bakawan jo urang-urang nan bakopentingan masalah ko. Kenapa ko indak den jambatani? Itu jan kayak yang ko, diam ko. Sampai ko. Tingga hanyo jo anaknyo, nan lah kawin, kakak nan calon nak daro itu, arah ka pasa. Selamat malam, Minangkabau. Oh, agak anu saketek, musia. Singgo tingganyo di rumah urang sini. Tak buliah masuak sini. Pagar. Masuk. Rumah ko batua tanah pusako. Rumah ko buatan urang suami isteri. Ambo lah pernah naiak ka rumah tu. Jo inyiak bagai ambo pernah naiak. Sakarang sansaro di badan.